Гөлназ өрөлдөрә һәм үҙе сығарып, шунда һеҙгә Еңеүселәрҙе билдәләй. Еңеүселәрҙе билдәләп, һеҙгә бәхет тәтергә уның ҡулында ғына тора. Ҡулларына күрә теге рөхсәт, ҡуллар беҙҙең тала, һәйбәт, бында еңгә бер нәмә лә юҡ, шуға матур итеп һәм ысын теге русса әйтмешләй честный лотереяны башлайбыҙ. Беренсе приз беҙҙең Сәғәт. Фирма сәғәте. Улар беҙҙең өс дана, шуға өс тапҡыр өрөлдөрөп, өс номерҙы сығарасаҡбыҙ. Башлайбыҙ хәҙер. Түт-тү-тү-түмс. Ай. Тын-тын-тын-тын-тын. Бер яҡҡа өрөлдөрәбеҙ. Бер яҡҡа өрөлдөрәбеҙ. Кем икән бәхет эйәһе? Ой, бында ныҡ ҡына йәбешеп торалар. Ошо берәүһен алам. Номер Нисә ул? 153. 153. Кем икән беҙҙең 153? Мына беҙҙең бында күрәтегеҙ әле. 153-те табыр кәрәк хәҙер. 126, 127, 128. Так, беҙҙең 132, 138. Так, 139. Размер 153. Юрамал шулай һалып алғандыр. 153 беҙҙең список менән, список менән килгән. Список менән был беҙҙең 153-нче Эльвина Эльвина. Эльвина Котлуғожина. Эльвина Котлуғожина беҙҙең Өфө ҡалаһынан 102-нче башҡорт гимназияһы. Бына бына ситкә Бу яҡҡа, бу яҡҡа бирегеҙ номерҙы. Мына 153. Миңә ручка бирһәгеҙ, еще берҙе бына бына биреп, бына шул алып ҡуябыҙ. Беҙҙең беренсе еңеүсе, беҙҙең беренсе еңеүсе Өфө ҡалаһынан Котлуғожина. Аҙаҡ видеонан ҡарап эшләрһең дә алайһың. Тиҙерәк, тиҙерәк. Эшләр өсөн. Булдымы? Хәҙер тағын. Хәҙер давай һеҙ өрөлдөрөгөҙ. Хәҙер һин алам. Өрөлдөр. Икенсе яҡҡа өрөлдөрә бирегеҙ. Икенсе сәғәт. Быларын төшөрәйек. Икенсе сәғәт кемгә булыр икән? Мына, мында бит күренә. Мин күрмәйем, ҡарамайым да. Икенсе сәғәт. 278. 278. 278 кем икән беҙҙең 278? Мында юҡмы? Так, 278 анда юҡ. Юҡтыр ул 278. Юҡ, мында Юҡ, юҡ. мында юҡ. Өҫтәрәк 278. 278. Так, 200 дә беҙҙең бөтә мәктәп менән яҙылғандарҙың береһе. Ҡалай күп килгәндәр, нисә килгән? 270. Юҡ, 200 былар мәктәп эләкмәгән. Былар юҡ. Тағын 278. 277. 278 беҙҙең. Так, 278. 278 менә тора. Латифа Солтанова. Был беҙҙең Өфө ҡалаһы Башҡорт лицей, икенсе һанлы Башҡорт лицейы. Латифа Солтанова. Икенсе сәғәт. Уға ла сәғәт. Уға ла сәғәт. Ә өсөнсө сәғәт? Өсөнсө сәғәтте мин тартып сығарам һәм тиҙ генә. Сәғәт кемгә эләгер икән? Төшөрәйек тә ул нәмәләрҙе. Болғап, болғап, болғап сығарыр, болғап. Бына. О, икәүгә биргем килә, тиям. 315. 315-нсе, 315. 315 бында бар. Бына 3 сәғәт беҙҙең булды. 315-те ҡарайыҡ, кемдәр икән 315 беҙҙең? 315, 315, так, 300, 350, 300, Алдараҡ. Алдараҡ, алдараҡ, 332, 300, 325, 322. За список юҡ. Ага. 15. Бына. Был 315-нсе. Мустафина Әлимә Ильясовна, Байназар ауылынан. Бөрйән районы Байназар мәктәбе. Әлимә Ильяс ҡыҙы Мустафина ға өсөнсө сәғәт. 3 сәғәт булды. Хәҙер нимәне уйнатабыҙ? Хәҙер 3 сәғәт беҙҙең үткәс, беҙҙең хәҙер килә бына Шумы? портатив аккумулятор. Ныҡ, ныҡ кәрәкле әйбер. Бына үҙенең зарядкаһы, нимәләре бар. Хәҙер бына мин өрөлдөрәм. Нас беҙҙең сығарып бирә. Бына ҡарайбыҙ ҙа, кемгә эләгер икән портатив аккумулятор. Һәм шәп итеп өрөлдөрәбеҙ. Мин уже әле тапҡырым. Призлар ҙурайғандан ҙурайҙы. Портатив аккумулятор кемгә эләгә? Ой, икәү булған берәү. 178. 178. 178 кем була? 178. Мына ошонда булырға тейеш. Шунда 71 178. мына. 77. Асаяҡ әле. Юҡ, мында 175. 177. Хаматов Вилдан. Хаматов Вилдан. Ул беҙҙең 177. урта Powerbank. Өфө ҡалаһы. Ҡайһы мәктәптән? Powerbank. Банк. Ҡарайға мәктәп. 78. Был беҙҙең Раул Бикбаев исемендәге 102-нсе башҡорт гимназияһы. Хәҙер быныһы нимә? Сәғәтме? Хәҙер фитнес трекер. Фитнес трекер. Фитнес трекерҙы башлайбыҙ. Әйләндерҙек. Әйләндерҙек. Да, Әйҙә, тағын һин. тағын беҙ әйләндерәбеҙ, тағын. Тағын беҙ әйләндерәбеҙ, тағын беҙ әйләндерәбеҙ. И тағын был яҡҡа, тағын был яҡҡа. Biz селкетеп үтәбеҙ шулайтып. Былай да, былай да. Булдымы? Булды. Шул да. Давай. На. Так, фитнес трекер кемгә эләгер икән? Тын-тын-тын-тын-тын-тын. Так. Мына ошо номер. Хәҙер беҙ уны ҡарайбыҙ. Ой, мында икәү опять эләкте. Нисә? 133. Фитнес трекер 133-кә. Фитнес трекерҙы. 133. 133 кем беҙҙең? 133. 133. Ҡарайыҡ әле. Мына 114. Ошонда, ошонда ул. 32. 26. Мына 30. 30 мына. Шунда ҡал. 31. 32. 133. Фитнес трекер китә беҙҙең Байназар ауылына. Байназар. Ишбулатова Алм. Кем? Алмас. Алмас тип уҡыйым шул инде. Алмас. Алмас тип уҡыйым инде. 12 октябрь яҙылған. Район яҙылмаған, Байназар беҙҙә ҡай районда бар? Байназар, Бөрйән районы. Бөрйән районы. Бөрйән. Октябрь урамы 19 тигән. Ишбулатов. Хәҙер был. Алмас. Шулай бит инде. Алмас. Был нимә тигән? Так, бара. Нимә? Портативная аудиосистема. Әйе, портативная Портатив аудиосистема. аудиосистема. Фитнес трекер. Портатив Әй, был, мында, аудиосистема. мында радиоһы ла бар, музыка, флешкаһы ла бар, шунда матур ғына итеп любой ергә сыҡҡанда, уйнай ҙа, эшләй ҙә, тәйәргә алып барһаң да була. Беҙҙең Мин әйләндерҙем. Хәҙер тартып сығарайым. Тартып сығарам. Болға болға тартып сығарат. Кемгә лә Тотә икән? бейелдәр сыҡмай. 105. 105 фитнес трекер. Ай, фитнес трекер тә. Аудиосистема. Аудиосистема 105. 105 кем беҙҙең? 105, 115. Так, 113, 112, 111, 109, 108, 107, 106, 105. 105. Иҫәнгилдин, Ҡырмыҫҡалы районы, Иҫке Бәпес ауылы. Садовая, Иҫәнгилдина, ЛТ. Иҫәнгилдинаға эләкте беҙҙең Powerbank. Ой, был бигерәк шәп бүләк. Ах, мына квадрокоптер. Квадрокоптер с функцией съемок. Өҫкә осороп барағыҙ ҙа, тыуған яғы, тыуған тәбиғәтегеҙҙе, тыуған өйөгөҙҙө өҫтән төшөрөп Ой, ҡарайһығыҙ. шәп бүләк әҙерләгән. Әй. Спонсорларға рәхмәт тигән. Әй, рәхмәт. Бына хәҙер ҡарап ҡына сығарайыҡ әле. Әйләндерһәң дә, әйләндермәһәң дә. Бер аҙ алдыҡ. Әй, бер аҙ алдыҡ. 308. 308. 308. 308. Квадрокоптер. Так, 300 квадрокоптер. Кемгә эләгә? Так, был һинең О, жоҡтың. мына 308. 308 Шамсетдинов Аскар Сергеевич. Сергеевич 308. Ҡайһы мәктәптән? Башҡорт лицее номер Икенсе. номер 2. Икенсе һан. Әйе. Квадрокоптер эләгә Шамсетдинов Аскарға. Хәҙер алдыҡ. Хәҙер беҙҙең нимә ҡала? Хәҙер беҙҙең төп приз, төп приз беҙҙең бына артта торған велосипед. Велосипед күрһәтәйек. 18 тиҙлекле, менә шундай матур ғына аҡ ҡына төҫлө, тәгәрмәсләр шундай бөтә ерҙә үтеп китерлек шул велосипед уйнатыла. Тартып сығара алдым. Өрөлдөрәйекме? Өрөлдөрәйек, ә? Өрөлдөрәйек. Өрөлдөрәйек. Өс тапҡыр һеҙ өрөлдөрәгеҙ, өс тапҡыр мин өрөлдөрәм. Сон ҡарайбыҙ, нисек килеп сыға икән. Хәҙер һин. Өс тапҡыр булды. Бер. Бер. Ике. Булғандыр. Өс. Башҡортто күрсә була, ти. Йә, Зөбәржәт. Зөбәржәт апайыбыҙ ҙа өрөлдөрә. Йә, ҡотло ғына була инде. Хәҙер, Әйе. наверное, Ғафурилар сығыр тиям. Булған. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Берәүҙе берәүҙең сатҡан алып сығара. Әй, быны сығарҙыҡ. Быны, быны. Һигеҙ. Һигеҙ. Һигеҙенсе номер. Һигеҙ. Знак бесконечности. Ох ты. Мәңгелек знагы. Һигеҙ, һигеҙ, Билдәһе. һигеҙ. Иң аҫта Бына торған. туғыҙ булды. Бына һигеҙ. Бына һигеҙ. Вау! Һигеҙ. Шагиева Ләйсән. Нуриман. Нуриманский район, село Старокулево. Бында кем? Кем причастна тем? Был Кем? бына шулай итеп көмөшөнә төшкән көмөшөн. Бында Нуримандар бар бит, шуға Нуриман сыҡты тиң. Бында күп ул. Бына мин үҙем Ләйсән. Архангелдә тыуғанмын, Хәйбулла үҫкәнмен, Әйе. Ялайҙа ла йәшәгәнмен, шуға бер ҙә сыҡманылар. Тимәк, бына Нуримандар. Ҡотлайбыҙ. Афарин. Ләйсәнде. Ләйсән. Ләйсән. Велосипед китә беҙҙең Нуриман Нуриман районына. Рәхмәт бөтәгеҙгә лә, рәхмәт, Гөлназ. Һеҙгә рәхмәт шундай ҡыҙыҡлы сарала ҡатнашырға саҡырғанығыҙ өсөн. Аманат журналын мин яратам, бәләкәй саҡтан. Яҙырағым. Әлеге ваҡытта яҙҙырмайым, әммә көн һайын инеп уҡып йөрөйөм һеҙгә. Рәхмәт. Минең шиғырҙарым баҫылып сыҡҡаны бар, аҙаҡта мәҡәләләрем сыҡты. Бик матур журнал. Алдырығыҙ, уҡығыҙ һәм аманатҡа хаттар яҙығыҙ. Ишеттегеҙме? Һәм Башҡортостан гәзитенә лә Башҡортостан ҡыҙы журналына ла яҙылырға онотмағыҙ. Башҡортостан гәзитенә лә яҙылығыҙ, Йәшлеккә лә, Аҡбуҙатҡа ла, бөтә матбуғатҡа ла яҙылығыҙ. Башҡорт халҡын, башҡорт матбуғатын һаҡлап ҡалайыҡ, яҡлап ҡалайыҡ. Һау булығыҙ, дуҫтар. Рәхмәт.